साइरिकनि 4टा बाजियै 11 मिनिट जराव बिहार मुंगेर जिल्लानि जबलपुर स्टेशनाव रेलवे स्टेशन प्लेटफर्म नम्बर 1 नि सिमी लोकमान्य तिलक एक्सप्रेस जेफुरु बागलपुरनि आयांग रवाना रवै तंगमा जराव आमसक जरात जतनो kaham korok ठीक no tongbaimani aboni yagolakino nugui manka khoroksa kormo kalarni sari chumjak yago hingke bwsano khebjak o kormo kalar sari chumjak bwsamasa khebjak twiwi cholijak train sakani simi ongkhornani naikha ongkhorna naithaniwo chesta khlaithaniwo o bwri orle ongkhorka phiaba balance narakmaya sak no abagui platform ni tolao kwlaikha thangkha railway patrini tolao kwlaikha kirimasincha mangpli omobo logiwo bwsa cherai chikonsa twijak tei arjagao tongnai RPF ni jawan rok nugui o bwri no banchirina thangkha phiaba o RPF jawan ganao thangma logino o cherai khebjak bwsano twijak o kormori chumjak sari tola phaisingo kwlai thangka RPF jawan banchiri malia naisiki simi ma tongkha haike bwsano logi twi train tolao kwlai thama nugui RPF jawan banchiri nani thangmani phiaba haike kwlai thangmani bagui bobo kirijagui teisa haino hai kifilui khaprumui thangkha bini jagano jagao hakchal phaising nai naikha hingke o mangpili rok belai kheno kirimasincha jodi no train tolao pherjagui phan thangka hingke ar jagao bekereng bukur manrogya obo jotono saimano tei omahai kogrokno wansugui no o RPF jawan bo belai kheno kirijak tei hai hinui no bobo kifilui phaika o mangpili rok no nainani muchungya hinui belai kheno sago kwchangma botrai thaijaknai mangpili o RPF jawan wansukka belai kheno durgotna kotor gotiwi thangkha o gaborok jak jawan teisa haino hai kirijak tei train tola platform phaisingo naharui naikha tei ar jagao tongnai joto borok rok bo ar jagao nai naikha phiaba kunu jagao phano nukya pherejak ri rok station borok rok bir wngui thangka joto borok rok belai kheno uphlaka phlananglaijak je obo bade banchino nakiba pherajak tei wngui de kepegui thangka jotono khatung khaja tei kirilaijak nainani bagui train speed wngma logi borokni bwkhao duk wngnani teibo speed wngui phairarok wngui phaikha jotoni bwkhao no belai kheno kirima kotor hapjak tamo bo wngkhana o bwrui tei bini bwsani logio hinui tei baksa kheba prayer khlailui tonglaikha kaham kwrwng no banchiwi tongnani wngthon hinui baksa borok hingke ar jagao wansugui no paikha o train tolao kwlaimani yagola teisa kwthang kifilui phainai obo kunu dino phano possible ya tei baksa kheba wansukha mwtai jodi no ashirwad tongha hingke o chamatkar bai kifilui phano phaimano hinui train tolao kisisa phag tongo tei o jagao jodi rogoi tongha hingke banchiwi phanmano jodi haike tongui tongha hingke borok kifilui phainai hinui wansuklaikha joto borok tei baksa kheba thwi no paikhana hinui belai kheno kirijak laikha a mangpili rok no nainani bagui kebo kheba sao train no bathagri di hinui kebo kheba sao train no lairi no rohdi jodi no sago pherjak tei wngui tongkha hingke tikhlainani bejal wngnai abagui lai thangmano chao hinui salaikha a jorao no train ni speed bo slow wngui thangka tei jagao bwthakkha tei borok rok ar jagao tongnai rok joto yak roi isara khlaikha train no lairiwi no tlangdi hinui train lainani je ar jagao spot klaimani duita dibba no tongsuo lainani a jorao no train bo a jagao bwthagui paikha a train no tongnai bisingo no masasuk chain no sotonoi rokha omahai mangpili rok no saimanoi gotna gotima no saimanoi aboni yagolo kheno RPF jawan rok ar jagao tongnai joto lokorok bir wngui tongnai rok no uklogo unsur de hinui jotono no
kwlaikha aroni no RPF jawan walkie-talkie o kok sawi train no bwskango agukna bagui koikha aboni bising no sangmung kotor wngui achai phaio je train tolao kwlaithanai bwrui tei o je bwsla bini logi o tamung khna jotoni bwkha bisingo no belai kheno kirima hapjak ah jorao 2 minute jora train ar jagao bwthangmani yagulo train Cholijak walkie-talkie o samani yagulo tei ar jagao tongnai joto lokorokni nojor train ni patri tolao mamangno je a kormo sari chumjak bini logi bwsa oboni logi o tamung wngkhana borok kwthang de nakiba thwiwi pherejagui paikha jotoni bwkhao no belai kheno dök wngjak ah jorao jefru train ar jagani hoite lai paikha ah jagani tolani faising tui o bwrui sari kormo chumjak tei bwsa kaham kwrwng no mankha tei borok niji ichha no bwchawi phaima nugui ah jagao tongnai joto lokorok asa khlai tongmani tei nirasa wngui tongnai rok joto no khushi nanglaijak je train tolao kwlaithangmani yagulo kebo phano uansuya je omo haike kwthangui kifilai phainai phiaba kwthang kifilai phaika belai kheno khushi nanglaijak emon je khe o bwrui bini bwsano tui train tolao kwlaikha omono nungmani yagulo kebo phano uansugui mania je borok teisa haino hai kwthang kifilai phaiphioano hinui kebo phano se uansugui mania phiaba mwtai rokni jarui borok tini kaham kwrwng kwthang kifilai phaikha o video no nai nukmani yagulo jotono no koinani muchungo je Cholijak train no kuno dino phano taka di eba kheba Cholijak train ni saka ni simi kuno dino phano ta ongkhodi omo belai kheno risky tei omra tui restriction rok bo rwjak je RPF jawan rok borokni kok no khwnanani nango je borok tamni bagui omo hai kok no sa borok omo hai kok no sao tamni hingkhe omo hai durgona kotor gotinani tanangthun aboni bagui borok se train tolao kwlai borokni kapal tongmani bagui kwthang kifilai phaika phiaba sabale saiman omo hai jorao niji kwlai thanga hingkhe kwthang de tongno tongya abagui joto aware tongnani nango omo hai rogo sotorko tongnani nango hingkhe jotono no koinani muchungo jotono omo kahai rogo kisa sabdan tongnani wngthun।